DZGB, garantisadong baleta. Maray na aga mga tugang nguya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, 184 na ang total variant of concern cases sa Kabikolan. Senior citizens as in tricycle drivers sa Legazpi City, tinauan nin ayuda. Mga opisyales kan Bureau of Fire Protection na enot ng tinangka sa serbisyo, posibleng makabulta na giraray sa pwesto. 72% o high-risk level na ang healthcare utilization rate sa Kabikolan. Sa lado nasyonal, moderate risk classification sa COVID-19 ang Pilipinas. Mandatory vaccination sa populasyon kay Puhanin Lay. Pagbakuna sa general population, posibleng puunan sa masunod na bulan. Bar exams isinibog sa masunod na sanang taon. Sa ibang nasyon, North Korea, nagpalayog na naman nin ballistic missile. Sa lado ng Karawat, duwang volleyball teams ka Pilipinas nagbiyahe pasiring sa Thailand para sa Asian Women's Club Volleyball Championship. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Mantang ang bilang kan kaso ng COVID-19 sa Kabikolan padawis na naglalangkaw, na obserbaran man ang parehong sitwasyon sa bagong variant of concern kaya banaan madaling nakakaulakit na Delta variant. Sinabi kan Department of Health Bicol na sinda nakarehistro nin 20 mga bagong VOC cases na nagdara sa total na 184 na ang mga kaso kan September 27. Sinabi ni Dr. Aurora Daluro, DOH Regional Epidemiology Surveillance Unit Chief, na sa mga bagong kaso sa Roan Alpha, Tuluan Beta, Asin 16 and Delta. Sa total na 76 ang Delta, 70 ang Beta, Asin 36 man ang Alpha. Ang Camarines Sur, ang may pinakarakol na nasa 53, 34 sa Masbate, Asin 29 sa Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Maabot sa 18,500 sa mga senior citizens as in 2,500 na tricycle drivers na apektado kan COVID-19 pandemic ang nakaresibi ng cash assistance halis sa gobyerno lokal kan Legazpi City na minatotal ng 30.45 milyones pesos. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na kamauotan kaini na mabawasan ang epekto kan COVID-19 sa nasabing mga sektor. Siyang sinabi na ang gobyerno may obligasyon na matabangan ang iba-ibang sektor kan sosyudad sa pagsasabi na ang mga senior citizens may dakula ng kontribusyon sa sosyudad, mantang ang mga tricycle drivers iyon katuwang sa economic as in social management araw daw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nabawasan ang pasanon kan mga konsumidores ng kuryente matapos paboran kan Department of Energy ang kahagadan ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na tugutan ang Albay Power and Energy Corporation o APEC na magbakal nin mas baratong power supply sa paagi ni Negotiated Emergency Power Supply Agreement o EPSA. Enot kini, inaga ni Salceda sa Malacanang na makiaram na asin suguon ang DOE na magpulos ni Negotiated Emergency Power Supply Agreement tangani matugutan ng APEC na magbakal nin mas baratong power supply
tangani masimbagan ang issue sa padagos na pag-aumento nin singil sa konsumo nin kuryente sa Albay, maski ini ang minaprodusir nin malinig asin renewable energy. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nasa 72.1% o 0.7% na o nasa high risk level ang COVID-19 healthcare utilization rate sa Bicol region. Ini ang datos na ipinaluwas ni Edwin Lumbo, Development Management Officer 3 kan Health Facility Unit kan DOH, kung saan ang Bicol region nakapag-alokar nin 1,250 ang COVID-19 beds asin 911 ang nagamit. Uminabot naman sa 67.8% ang isolation beds na nagamit, 77.4% ang COVID-19 wards, 81.5% ang ICU beds, asin 69% ang mechanical ventilators. Sigun kay Lumbo, 100% na o nasa full capacity na ang Bicol Medical Center, as in Bicol Region General Hospital, as in Geriatric Medical Center, mientras sa nasa 99.2% ang bed utilization sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Para sa syudad kan Legazpi, nakapag-alokar sinda nin 73 na kama, asin 42 di ang nagamit na, katumbas nin 75 or 57.5% na konsideradong low risk alagad, nasa high risk ang COVID-19 ward na may 86 o 78.6%. Ang Naga City, nakapag-alokar nin 121 kama, 60 kama digdi ang nagamit na nasa low risk alagad, nasa critical risk ang sa inang ICU beds, as in high risk and mechanical ventilators. Ang Sorsogon City, iguan nin 132 na kama, 95 digdi ang nagamit na konsideradong nasa high risk. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ibinasura kan Supreme Court First Division nainot ng desisyon kan Fact-Finding Investigation Bureau, Office of the Deputy Ombudsman for the Military and other law enforcement offices na naging dalan para matangkas sa serbisyo sa Bureau of Fire Protection sinda Fire Superintendent Hyacinth Grahida, Fire Chief Superintendent Igmedio Bondok, asin iba pang personalis kan Bureau of Fire Protection Bicol. Ang kaso nag-ugat sa reklamo kan nadaog na bidder sa alegasyon din overpricing asin pagpalyar na mai-deliver ang mga fire hose na binakal. Sigun sa Supreme Court, sa katotohanan, nakinabang pa ang Bureau of Fire Protection Regional Office 5 sa delivery kan 911 alarm nin firefighting hose na mas bababa ang presyo kay ni kada unit. Kinabi pa kan Korte Suprema na natural sana na magreklamo ang sarong nadaog na bidder alagad day dapat tugutan ang nadaog na bidder na mag-inisyar nin frivolous complaint na maresulta sana sa pagsayang nin mga importanteng resources kan Korte asin kan piga-akusaran. Si Associate Justice Rosemary Carandang, ang ponente kan desisyon na inuyunan man ni the Chief Justice Diosdado Peralta, Associate Justice Alfredo Benamin Kagiwa, Associate Justice Rodel Salameda, asin Associate Justice Samuel Gairlan. Marso 18, 2021, nagdesisyon ang Korte Suprema sa kaso, pero kan September 14, 2021 pa sana na-resibi ang original copy sigun sa Division Clerk of Court na si Librada Buena. Biglalauman na sa mga masunod na aldaw makakabalik na sa serbisyo ang nasabing mga opisyales kan Bureau of Fire Protection Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahilan sa padago sa pagdakol kan kaso ng COVID-19, nagpaluwas nin mas mahigpit na aviso ang Local Interagency Task Force kan Daraga Albay. Ina nagluwas sa ginibong pagtiripon kung saan
Sinda nagdesisyon na dapat mahigpit na maipasunod ang minimum health protocols, lalo na ang paggamit ng face mask, face shield, lalo na ang social distancing, monitoring sa temperatura kan mga malaog sa establishmento de negosyo o opisina, implementasyon kan curfew hours, poon alas 10 nin banggi hasta alas 4 nin aga, asit ni Bapa, kaya ba naman ang paglimitar sa kapasidad sa mga lugar nin pagtiripon. Initanganing malikayan anulakit kan virus, asinday na magdakol ang mga tinamaan kay. Iyan ang primero gabdang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. VLBI Power and Energy Corporation or APEC respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Sa umaga, ang pinamasustansya. Ang adik ko na kasama. Best Cafe. Sa umaga, ang pinamasustansya. Ang adik ko na kasama. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban.
Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose Chie and Blue. Choose what's true. Kasama mo ang Chie and Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang Chie and Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed,
isang pangalan sa gamot na kailangan. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Nasa lindong na kan moderate risk classification sa COVID-19 ang Pilipinas. Sinabi ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman na inidalan sa nakarestro nasyon ni negatibong 2-week growth rate sa average nin bagong kaso kan COVID-19. Idinugang pa man niya na presenting negative 4% ang growth rate sa nasyon sa COVID-19 na mas sa baba sa 27% na narestro kan mga nakaaging simana. Idinugang pa ni de Guzman na ang average daily reported case sa nasyon o minabot na sa peak kanakaaging 2 simana kan Setyembre na may average na 20,946 na kaso kada aldaw. Ipinaguktaban na kan Korte Suprema ang bar examinations na nakatalaan ko nangunya na taon. Sa bar bulletin ni bar chairperson na sin Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen na imbes na kada Nobyembre o sa Nobyembre, isinibog ang pagkondukta kan eksaminasyon sa Enero 16, 23, 30 asin Pebrero 6, 2022. Nagdesisyon ng Supreme Court na suspenderon ngunya na taon ng bar exams matapos ikonsiderar ang presenteng sitwasyon sa nasyon dahilan sa COVID-19 pandemic. Alagad magpapadagos ang gabos na preparasyon araw kan pagpili ng bar applicants kan sa inang testing venue asin pag-download sa secure exam delivery program asin iba pang preparatory activities. Ang 2020-2021 bar exams ang magiging ka-inot-inoting digitized, localized asin proctored bar examination sa nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon sigurare na nagpalayog ang North Korea ng ballistic missile sa ikadawang beses ngunya na bulan. Sigun sa report kan Japanese government, tuminama ang projectile sa karagatan na nasa luwas kan sa indang exclusive economic zone. Sa informasyon man kan South Korea military, ang pinalayap kan North Korea sa wrong short-range missile na nangyari bandang alas 6:40 ng pagkaaga, sinahulog ini sa East Coast kan Mopyeong-ri na lokasyon sa Japan o Jagang Province harani sa border kan China. Tulos man ay pinag-orden ni Japanese Prime Minister Yoshihide Suga ang pagkondukta ng contingencies para masiguro ang kaligtasan kan sa indang marine asin air traffic. Para man kay South Korean President Moon Jae-in, tulos nindang tiniripon ang National Security Council para magkaiguanin assessment sa North Korea missile launch. Katakod kani ang sa indang pagpapaabot din kamunduan, mientras na daiman ikinahadit kan US Indo-Pacific Command ang pangyayari dalang tabako manini patakot sa mga US personnel asin susendang mga kaalyado. Barata sa lado ng Karawat, nagali na kasuhapon pasiring sa Thailand ang duwang national volleyball teams kan Pilipinas para maglaban sa Asian Women's Club Volleyball Championship na mapon sa Oktubre 1 hasta 7 sa Nakhon Ratchasima. Sinabi kan Philippine National Volleyball Federation na ang Team Rebisco asin Team Chocomucho nakatapos naman kan sa inang sarong bulan na preparasyon sa bubble camp sa Lipa City asin handa na sa torneo. Ang men's team maduman sa Thailand sa Oktubre 4 para sa Asian Men's Club Volleyball Championship poon Oktubre 8 hasta 15. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Binarabad din bunay si French President Emmanuel Macron mantagini nasa sarong event sa Lyon, France. Tuminama ang bunay sa abaga kang presidente asin ini napasa sa semento. Tulos man na dinakop kan mga otoridad ang lalaking nang barabad din bunay kay Macron. Idinagos manggarare ni Macron ang paglibot sa food event asin binaliwala ang pangbabarabad din bunay sa iya. Napag-araman na bako ini ang primerong pagkakataon na binarabad din bunay si Macron dahil kan 2017 kan kakusugan kan sa iyang pangangampanya ginapo maninin bunay asin napasa sa iyang payo. Kan Hunyo man sinampilong siya
nin sarong lalaki mantang nagtataram sa deripon nin mga tao sa southeastern France. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Gigibuhon sa Henanin Resort and Convention Center sa Panglao, Bohol ang Miss Universe Philippines 2021 pageant sa Setyembre 30 o sa aga. Sinabi kan Miss U Philippines organizer na handa na ang gabos, pati na ang mga kandidato ang mapartisipar sa dakulang aktibidad. Biglalauman na mag-atender ang presenting Miss Universe Philippines na si Rabia Mateo para ipasa ang corona sa masunod na magiging pambato kan Pilipinas sa 70th Miss Universe pageant kunya na Disyembre sa Israel. Bareta sa lado ng salud. Tama kita sa news base si Mar de la Mar Kamen. Ngunya na World Leukemia Awareness Month, dapat na maaraman ko na noon helang na ini, mga sintomasasing ko na noon dapat nagipuhon. At bagay na nabiso ka mga health experts sa Department of Health na sinabi, na leukemia, sarong cancer, kung saan ang parte kan lawas na bibilog ng dugo, bone marrow, nagpo-produce ng sobra pa sa kaipuan na white blood cells. And white blood cells na nabibilog na ini maraot sa lawas. Ang mga sintomas, iyo ang mga binasunod, kalintura, panduluya, pagniwang, paglungsi, perming may impeksyon, lastro, sin madaling pagdugo. Abiso kan DOH, na kapag nakamati ka mga sintomas na initulos pagkonsulta sa pinakaraning health facility. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, thank you ba? Iyan mga tugang nga detalles yung mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pagkara ka mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase. Ramer Tanay sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sendong pagantabay. Good morning kay Sir Cesar and Dr. Nance Montañez. Thank you. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy